Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv yuav los tham txog kev pab dawb sab kev cai lij choj rau peb cov pej xeem nyob rau teb chaws Nplog ntawm no. Es yuav ua li cas yog koj yog ib tug pej xeem Nplog nyob rau Nplog teb ntawm no koj xav tau kev pab sab kev cai lij choj dawb dawb uas tsis poob ib kis nyiaj li kom koj tau ib tug kws lij choj los yog tau phaj xuaj thib kev khoob txog sab kev tuam pob los kas xuaj lwm lab thab nab kuv mais no los pab rau koj txog ntawm koj qhov teeb meem koj yuav ua li cas thiab koj puas yuav nyob rau qhov nkeej khais uas yuav tau txais txoj kev pab ntawd. Txog ntawm txoj kev uas pab dawb txog sab kev cai lij choj no los yog lus Nplog hais tias xuaj lwm lab thab nab kuv mais no, nws yog ib qho uas muab coj los pab dawb rau peb cov pej xeem tus uas muaj nkeej khais yuav tau los txais, xws li nws muaj xya pab phej los yog xya hom neeg uas yuav tau txais. Yog hais tias koj nyob raws li nram qab no ces koj yeej muaj xiv xab nws los yog hais tias sau qhab hoob mus thov kev pab txog sab kev cai lij choj kom phaj xuaj thib kev khoob muab kev pab sab kev cai lij choj rau koj. Peb cov kws lij choj los yog hais tias cov nom cov tswv sawv daws, peb yeej muaj hoob kas thiab oo kas los xuaj lwm txog rau ntawm kev pab txog sab kev cai lij choj rau cov uas muaj nkeej khais. Yog li ntawd cov uas muaj nkeej khais nws muaj